Кино кастинг басталды. Бұл жолғы роль бұрынғыдан өзгерек. Қазақтың маңдайына біткен ұлы дирижері, домбырашы, композиторы Нұрғиса Тілендиевтің ролін сомдауға актерлер арасында байқау жарияланды. Басты рөлден бөлек қосалқы образдарды да алып шығуға ынталылар шақырылады. Көп бөлімнен тұратын көркем фильм «Құстар әні» деп аталады. Ұқсас келбеттен бөлек, мінез-құлықтың да сай келуі маңызды. Бірақ ол білікті актерлер үшін қиын болмаса анық.